nqa taws mus ua tshais noj tso. Nqa taws mus ua me ntsis tshais noj no. Nag hmo kuv mus tham kuv nyuag ntxawm Paum Twm thiab koj tus maum Awj tod, hnub no nkawd pais teb na, nkawd kom yaum koj tso wb nrog nkawd mus teb na. Niag ua ntxawm Paum Twm ntawd thiab ua maum Awj nkawd os. Yog mas. Li ntawd mus kuj mus xwb ka, xav mus tham hluas nkauj thiab tiag, laj laj nyob thiab yog. Kuv twb tau noj tshais ne. Ua tas ua noj li, mus ib chim tshaib plab nrog hluas nkauj noj tom teb xwb. Ua txam mus. Txam tsis mus nrog nws ua teb ces noj nws mov xwb os. Ua zog mov no. Ntawd yog. Puas tau tuaj dhau ne? Tuaj txoj kev no tiag. Tuaj txoj kev no xwb a. Tuaj txoj no xwb, tom tuaj kev tod tos nkawd yeej txawj tuaj na. Tuaj ces wb mam mus ces leej tug ntag os. Li ntawd os. Nkawd tsis tau dhau thiab, nyob nram no tos. Cuaj poj ntseg kom zoo na. Yog koj tseem xiam phem thiab koj mag ntag os. Hais los mas. Yus twb zoo tshais twb tsis tau noj. Hais no na, ib pliag maum Awj nkawd tuaj na, koj paub nyias cai nej nyias mus nyias ib tug qab kev tus qaum kev, nyias pem nyias deb deb ob dag deb a. Tsis tau ua no li koj tseem ua li kuv tom mag na. Coj koj tus me ntxawm Paum Twm mus ua ntej na, maum Awj lawv qab. Paub los? Phem cuag thiab lauj. Has tsis os. Neb tuaj los? Neb tuaj los? Neb qab siab ua luaj na. Tom neb ntev kawg. Nrog nyias tus. Teb teb no mas sab. Koj tsis coj rau lus kuv hais koj na. Ua los. Li, ua li koj hais. Koj mag ntag hos. Pais ua ntej txhob nrog tsov tom ntawd ces nej yuav ntaus kuv nkaus ne. Hais no na, mus nkawd wb mus ua si pem los na. Ua mus dab tsi pem na, kav tsij nrog niam laus nkawd mus ua ke thiaj li tau luag. Ua dab tsi li koj na, kuv twb ua txiv khov kho no, txiv hmuas nroog nyob no, tsis ntshai dab tsi. Hais li ntawd xwb na. Tsis mus. Mus. Tsum na, koj pheej mus dab tsi? Tsoo phiaj dej na. Tsis mus. Tsum. Tsis mus. Tsoo phiaj dej xwb na. Neeg dab tsi na, neeg hlub koj mas hle tsho rau plab thiab sib npuab. Koj tus niam hluas nkawd tuaj a? Ua no, lawv tsis tuaj ces wb pais de tsob txiv qaub nplas qij tom noj tso, nkawd tuaj peb mam pais yom. Ua tsam nkawd tuaj nkawd nrhiav tsis pom wb ne. Nkawd yeej tsis tau tuaj saib, pais de txiv qaub noj tso. Tsis mus, tsis mus na. Tus phooj na, hais no, tsob txiv qaub mas nyob tod sis mas wb pais nram no. Koj tias koj coj kuv tuaj de txiv qaub ne. De lub nram no tso. Hais no tus phooj, thov kev sib hlub zog. Wb mam mus de txiv qaub. Li ntawd thiab? Tsis kam. Twb nej zoo hlub lawm, tsam peb niam laus nkawd tuaj nkawd tsis pom wb. Wb hlub tsuag tsuag ces wb tawm pais nyob nram kev tos nkawd tuaj ces pom xwb mas. Siab, kawg tsis mus niam laus nkawd tos tos lawm ne. Nkawd tsis mus nkawd thiab mas. Ua ntej. Mas yuav muab pheej deg tev tag mas lawm tib tug me npau npau, tab sis mas cov nco nco yus thiab os. Kua pheej deg mas sis laim sis laim xwb. Tsis mas mus ntsuav. Koj ces koj coj kuv de txiv qaub no, wb mus de txiv qaub. Ub, Maiv, puas tim na, tsob txiv qaub tom ob hnub kuv twb tuaj saib twb poob tas. Koj txhob dag kuv luaj li. Tsis tau no niam tau kev hlub ces na. Zaum no tos nkawd tiag, yog nkawd tuaj los peb mam pais, tsis tuaj no wb mam mus. Puas twg, kuv coj koj wb mus de ob lub txiv qaub tom noj, noj tag koj puas zoo siab? Zoo kawg mas. Noj txiv qaub mas yeej zoo siab yog. Nco tshaj li. Ua yog, twb nyuam qhuav pom tag. Li ntawd los yeej xav pom tas li li os. Li ntawd thiab. Hais no, nkawd tsis txawj tuaj li ces laj laj mus qhov tod thiab ces wb sib hlub no yom. Ua txog ntawd muaj hmoov pom. Tsis ntshai li, tsam no lawv tuaj mus teb dhau tag. Tiam sis mas tsam mus tshuav cov tuaj lig lig lawm qab. Ntshai li. Ua tsis ua koj na, txhob ua koj na ha. Tsis ua na. Ua tsis ua cas na. Tsis ua, tsis ua, tsis ua na. Koj ua tsis kuv tus laus na. Neb tsis hais nws, nws ua qhov tshem ua tsi na. Ua tsi na. Luag tab tom sib hlub na, ob tug no tuaj luag xiam thab tag. Koj ntsuav tom koj tiag, kuv tias koj ua ntej ua ntej koj lawv qab ne, koj tseem coj tuaj pom thiaj ntsuav tom liam. Koj txhob hais os, koj tus ko mas ua saib tau kuv tus niam laus na, seb koj puas yuav xwb. Haj yawg, dab tsi ntawd nkawd ua nkawd, koj muab nkawd rhuav tshem tias nws plab khov plab kem dej dawb ntag. Koj txhob hais tim koj tus ko na, koj tsis rau siab tuaj, koj tus npawg thiaj muab kuv tus niam laus ua no na. Nkawd ua ib yam wb ua xwb las. Hais kom neeg dab tsi. Npawg Suav twb tias neb twb ua no ib yam wb thiab na, neb muab rhuav tshem. Kem ho. Neb ob tug ko liam dhau ces neb kav tsij rov qab, niam laus wb mus teb. Txiv neej no ces kem plab kem chaw mos ces tuag ntag hos. Muab kev hlub rau tseem tias luag tsis hlub thiab. Yog, lawv qab mus ntxiag. Txog tod, kuv mam coj kuv tus kom deb, koj mam ua mob plab. Tim koj mus, nyaj tsis kem os. Twb tsis tau ua, tab tom xwb. Kav liam mas, tsam koj kem koj nyob nyuaj pais kawg lawm xwb. Tos, tsis chim. Txog nej lub tsev liaj nej teb thab. Ua cas no, no na, nej mus li cas rau li cas? Wb yuav mus txog kawm pem ces wb mus saib kua txob nram teb mas. Nkawd ne? Lub twg nkawd na, neb niam paub neb, kuv hais kuv tus niam laus wb xwb. No laj nyob laj sib tos yuav mus liaj teb ces wb mus xauj nej cov kua txob, nej mus nyob pem tsev tos wb. Ntawd mas pais dhau li qub na. Paub mas. Nrauv na. Yog ntawd ces wb saib kua txob, saib kua txob puas siav puas zoo de. Nyob pem ko tos wb los peb mus pem teb nplej na. Li ntawd mas pais tsuag los na. Nej cov kua txob nram no los? Lub tsev no zoo ua si kawg yog. Ua si cas na, tej tsev nyob na. Suav tsaus na. Tsaus mob na. Tsaus na. Nej cov kua txob nyob deb hauv na? Nyob hauv lub kua has hauv kiag xwb mas. Hauv kua has hauv los? Tsis hauv kiag, ob peb tsob tsawb hauv xwb mas. Tus hlub, puas tag na, koj niag niam hluas nkawd muab wb xav thaj pem lawm, kuv mob plab dhau lawm, thov ib zaug na. Tsis kam os, ntsis nkawd twb pom thiab. Ntshai na. Tsis kam na. Puas tag twb pom neb, kuv muab wb xav thaj kuv. Tsis kam na. Twb sim mas. Tsum na. Tsum na ha. Thov, tsum na pab. Pab. Tsum na. Ua no tas li. Ua no yog nkawd los ces txaj muag hos. Hais na. Tsum, tsis los koj kuv los no. Zaum no tiag mas tau ib npag ntxiv. Muaj lawm tej ua ntawd. Kev sib hlub ces tsis ua li ntawd, tsis ua ntawd yuav ua cas? Ua ntawd koj tsis kam yuav kuv ne. Luag pom yeem ua yus na, ua tas ces yeej yuav xwb thiaj ua hos, tsis yuav ua dab tsi na. Dag xwb mas lwm hnub yeej tsis kam yuav li os. Txhob hais dab tsi ntau, yuav. Mus mas. Nyob tsev teb koj na. Nyob ces tawm tuaj peb mus pem teb os. Peb ua tsi? Laj ua, sib tawb ua miv, sib kov no sib xaj. Twb yog kua txob faib thiab tsis muaj wb mus yos yos. Neb pem ntev kawg thiab yom? Pem teb ces pab, txhob maj los xwb. Tsuag, peb yuav pem teb nplej os. Li thiab. Neb mam mus ua si ntev. Kuv tsis nco qab taij nej su noj li ntag. Koj tsis noj tshais ces tsis tshaib plab thiab. Laj nco qab tshaib li os, npawg Pam Thawj. Txog kev ncaim lawm. Dhau zog me me. No na, tej zaum wb nrog neb mus teb los no xwb wb mus tsev. Npawg Pam Thawj, kuv xav yuav kuv tus na yog. Kuv twb yuav kuv tus thiab ne. Ub, hais tsis koj na, wb sib yuav ntej neb mam yuav, neb ob tug hlob neb lawv qab na. Ub, wb yog tij mas wb xub yuav hos, neb ob tug kwv neb yuav ua ntej si, neb lawv qhwv wb hauv caug lawm yog. Neb ob niag ua tij ntawm neb na, qhwv roob hlau qhwv hauv caug xwb twb yog cas txhawj na yog mos. Nqa kiag khaub hlab tuaj qhwv tsuag tsuag qhwv tsuag tsuag tsis pais xwb. Neb puas yuav tau wb, txhob hais koj. Yuav ho tau lub hli xiab 15 no nra ntag ces kuv au ntag ho no no lawm thiab. Yog mas. Ub, qhwv roob hlau nws yog qhwv xuas khaub hlab qhwv kiag li koj hais na. Luag hais tias qhwv roob hlau no yog muab nyiaj qhwv wb no ho, tseem hais li koj thiab. Qhwv kuj qhwv mas qhwv neb qhov roob hlau ko xwb yeej paub mas yog nyiaj xwb tsuav cas. Neb kav tsij mus tsev na mos, hli xiab 15 koj seb na. Yog nkawd yuav tau ua ntej no ces yeej ua ntej. Tuaj coj koj. Ua ntawd mas. Ces neb mam mus. Nkawd coob qhib. Koj rov tas koj tseem kuv qhib.